moyo kubeka chistima twabegete na ende kuikirango mwerio rito gochukurwera obisi twakorete sabei ye chistima asange sana lakini okuminkoringa pakekero konya twakorire gasi iyo na ende yaikirenga ne chibesa chiare kubeku chistima chibekwe umuchungu itochore tu stimu gaka taranyara gusuma erindegere chistima chibekwe no ene chitaya na begete gweta erindegere konyora security y'abantu chistima chichosi chirimete erebuno umuchumbe igabweneta abwatira ne county erindegere ko make sure nga chistima chiongwa kanu chire chipil aseripego koru yako rudipea erindegere abantu banyare konyora chistima eyo yonsi gerimete chipasa lyo botutukani bwabeiroro borobo besala igonchira ari koburi umuchumbe nga chibesa ai uche serikali chiarenge chinyinge sana ekero na arengo obisi tware koewa 137 million ekero umuchumbe baswa lero West Mugirango gekonyora karibu milioni 200 ne chipesa chikorwa se chipasa ria wichirange 64 million ande yeti abantu ba West Mugirango mbai konyora bese icho kuna tokonya gusuko uchimutua bono pressure na bwate yake irake na hinche na iranire ekero geke kya West Mugirango 2027 nonde na kikubo